Зударий кешнашка баха мегий боху, зударий кешнашка баха мегаш ду, цхьа а шеко яц. Ӏеламнахана юкъахь къовсаме ду и вопрос. Хьадисаш ду зударий кешнашка баха мегаш хилар. Цхьа хьадис ду и мегаш ца хилар. Мегаш ца хилар долу хьадис дарий, и хьанна тӀехь аьлча, магош болчара. Делан Элчано цхьана хенан чохь запрет йина зудчунна, стагана кешнашка ваха. «نهيتكم عن الزيارة», кешнашка зиярате даха ца магийна шуна. А хӀинца ша магадо шуна кешнашка гӀо аьлла. Цу хенахь и Делан Элчано ца магийна йолу хан ярий, цу хенахь кешнашка боьлхуш болу зударий барий, царна аьлла и неӀалт. Хьадисаш деана, кешнашка боьлхуш болу зударшна неӀалт аьлла. И маца хенахь ду? Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ца магийна йолу хенан чохь баханаш буй, царна неӀалт аьлла. Царна хӀунда олуш ду и неӀалт? Делан Элчано ца магийначу хенан чохь уьш бахана дела. Цул тӀаьхьа хӀун аьлла Делан Элчано? «نهيتكم عن الزيارة», хьалха ша шуьга кешнашка ма гӀо элира, хӀинца кешнашка гӀо аьлла. Юха кхечу хьадисехь аьлла цо, кешнаш цара эхарт дагадоуьйту шуна, цара валар дагадоуьйту шуна аьлла. Ткъа зуда яц валар дагадоуьйтуш.